Yoo, baadiŋolu, ate wo ɲaa kiliŋ wo ɲaama ka a fo ali ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa Allah subhanahu wa taala tentu, bii fanaŋ fele muruta naŋ koteke, Kabe Fo Radio le mu, n dunta naŋ foɲo kono koteke, bii araboo, January karoo a tili 26. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Baadiŋolu, ali niŋ ali baadimmaa le mu Jammeh Jilanko Jato. N dunta naŋ studio kono, ali ye a loŋ ko niŋ n dunta naŋ studio kono, waati wo waati niŋ luntambalu le ka duŋ naŋ, meŋ ye a loŋ ko i la kuwolu kummaayaata, anduŋ i nene maŋ kuntaŋyaa moo ko. Alhamdulillah, ŋa Allah subhanahu wa taala tentu foloo. Bari n na manaŋ duŋ kacaa kono, baadiŋolu, alitolu si ali buloo duŋ, ali ye ali siŋo duŋ, ali ye ali kuŋo duŋ, ali ye ali kumbaliŋo duŋ, ŋa taa fo Bundung. Saateeriŋ doo le mu, hayi naŋ baa kunkaŋ, bintoo le mu, bakawo le mu. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Alhamdulillahi rabbil alamin, luntambalu be n fee studio kono, kacaa na manaŋ diyaa, Mandinkoolu ko cokoroo ka diyaa woloo faŋo daa le kono. Ŋa maayikoo dii luntambalu le ye, faŋolu too fo ali ye, ŋa luntaŋolu minnu diyaa studio kono, janniŋ kacaa be ke la. Ali ye a loŋ dulaa bee be dundiŋ ɲoo kono, a dunta ɲoo kono le, i ka a fo le ko, niŋ i ye supa kanja niŋ tulu see jahasee. Bari foloo foloo, ŋa maayikoo dii luntambalu la, ŋa minnu diyaa studio kono. Luntambaa, too aniŋ kontoŋ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Family moolu, Kabe Fo kuruu loŋ, ali ye a loŋ ɲaamiŋ moo kiliŋo ɲiŋ noŋ Jiba Kuloo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baadiŋolu, ntolu le ŋa wo moyi ɲoo la, Jiba Kuloo kumata a kaŋo fayi duniyaa moolu ye. A ko ali ye assalamu alaikum, ŋa a loŋ ne ko ali bee be banta, ali be a fo la wa alaikum salam wa rahmatullah. Jiba Kuloo, n kontaanta once again, welcome to Kabe Fo Radio. Luntaŋo miŋ be Jiba Kuloo nooma, ŋa maayikoo dii wo fanaŋ la, a faŋo fo ali ye. Luntambaa, too aniŋ kontoŋo. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum, Jilanko, nte le mu Prof Baji. A baraka baake, baadiŋolu, ntolu le ŋa wo moyi ɲoo la, Baji Basen. A fanaŋ ye a kaŋo fayi ali kaŋ, a ye ali kontoŋ, a ye ali tentu, a ye ali jayi. Ŋa a loŋ ne ali be kontondiroo murundi la a kaŋ kendeke. Miŋ be wo nooma, Angaleelu ka a ɲaadii last but not the least, ŋa maayikoo dii a fanaŋ la, a faŋo fo ali ye, baadimmaa, too aniŋ kontoŋo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Jilanko, n be i kontoŋ na, nte le mu ali baadiŋo le mu, ali kanunte one man soldier. A baraka baake, ntolu le ŋa wo moyi, moo kiliŋ soojaroo loota, a ye moo bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, n kontaanta baake once again. Ka a fo ali bee ye ko, welcome to Kabe Fo Radio. Ali ye a loŋ ne ko, kacaalu minnu ka ke jaŋ, a kummaayaata baake, anduŋ a nene maŋ kuntaŋyaa. N na manaŋ duŋ kacaa kono, n be kontondiroo fayi la His Excellency kaŋ, Sheikh Professor Alhaji Doctor Yahya AJJ Jammeh, Babili Mansa. Ŋa i tentu, ŋa i jayi, i be daa wo daa, ka a fo i ye ko a thumb up. N kontaanta i la kuwo to baake. Baadiŋolu, ŋa naa joloŋ kacaa kono, moo foloo miŋ be jaŋ studio kono bii, kacaa daa a be foloo la miŋ na, wo le mu Jiba Kuloo. Ŋa ɲiŋ kalamuta ko bankoo mammanta, ŋa luntaŋolu minnu soto bankoo kaŋ, Adama Barrow ye luntaŋolu minnu dundi naŋ bankoo kaŋ. Wo le mu Senegal soojaroolu ti ɲiŋ luŋolu kono, i niŋ rebelolu dunta ɲoo la. Duɲooloo koolaa, ŋa a kalamuta ko, Kabe Fo Radio wulita ka taa moolu nooma tundoo la miŋ ye a loŋ ko duɲooloo keta wolu to. Anduŋ a be daamiŋ bii, ŋa a loŋ ne ko niŋ kuma koyi folaa be fo la, Kabe Fonkoolu fanaŋ si kuma koyoo fo noo le. Wo le ye a tinna bii ali kumandita naŋ, ali ye naa studio kono, kumoo ye fo, a ye fo, a ye koyi, ko perekaanoo, a ye fo, a ye koyi, ko maaɲoo faanoo. Jiba Kuloo, maayikoo be i bulu, i ye kuwolu, i ye a jabakesoo to. A baraka baake, Jammeh Jilanko Jato, ŋa i kontoŋ baake, n be Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babili Mansa, n be a kontoŋ na. N be n baadiŋ misilimoo la aniŋ kiristenoo, moo wo moo ka i lamoyi Kabe Fo la, n be a muumee kontoŋ na. A baraka baake Jilanko once again. N na taa Fooɲi kayiroo tanoo loŋ. Because n bee ŋa a loŋ ne ko, ɲiŋ waati ɲiŋ kono muŋ be Fooɲi a maŋ moo kumpa. Waaye nte fanaŋ ka Ala tentu baake. Tumandoo baata niŋ n ko n ka Ala tentu baake, a be doolu jaahala la le. Waaye a diyaata a kuyaata fo i ye Ala tentu. Tumandoo baata Ala ka kuu ke kuu le kamma. Jilanko, in 2017, n be nuŋ ka ɲiŋ mansakundaa yaamari le ka a fo i ye ko, ali ɲiŋ soojaroolu muŋ naati jaŋ. Wallahi, ɲinnu maŋ ke moolu ti muŋ ye a loŋ ko wolu le naata pour wolu le si Gambia save noo. But niŋ i naata i ye ɲiŋ kuwolu bee korosi, agenda le be i bulu. I la agenda mu muŋ ti? Tumandoo baata i lafita ka Fooɲi le use pour ka Casamance attack. Kiliŋ. Fulanjaŋo ɲiŋ, tumandoo baata economically maybe yiroolu. But ntolu ko, wo bee maŋ koyi. And then muŋ ke naa fonita kuwolu kono. Muŋ ne naata ke, ɲiŋ soojaroolu muŋ ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ Fooɲi, wolu maŋ tara ECOMIG kono. Sénégalais soojaroolu le mu, i ye a loŋ ko i ye i naati le, but i ye i faŋ cover niŋ ECOMIG le la. So, itolu Mansakunda, Adama Barrow niŋ a la moolu, itolu le ye a loŋ i ye ɲiŋ soojaroolu naati ɲaameŋ. But kabiriŋ kuwolu taata fo a meeta, i ko itolu niŋ ɲinnu ye kuu le sign, i ka a fo muŋ ye hot pursuit. Anduŋ ɲiŋ hot pursuit naata ke hot pepper soup ti i kaŋ. Aha. Yes, hot pursuit naata ke hot pepper soup i kaŋ. Because kiliŋ, i meeta ke la nonsense o ke le. Moolu ye patience soto. And then nene maŋ a moyi, Adama Barrow fintita ka kuwo address. Incident foloo i ye muŋ foloo ke noo, wo loŋ Kanilai incident. Kabiriŋ i ye Haruna Jatta faa, maŋ a je Mansakunda fintita, i ye a kuwo condemn. Because waatoo muŋ na kuwo ɲiŋ diyaamoo siyaata, ECOMIG moolu faŋo naata ka a tandi i la ko, ɲinnu, i maŋ tara ECOMIG mandate kono. I ye a loŋ wo le ye jee seneyandi le. After, there was a time, i lafita nuŋ ka duŋ niŋ Ala Kunda la ka taa Casamance la wo end la. There was a commander muŋ be nuŋ Kanilai at that time. I dammaŋo le fenkoo soto jee, fo i naata i kesoo buŋ Kanilai kono jee. After doolu naata minor injury soto jee. After Mai Fatty faŋo naata a fo, wo is just a minor injury or just a minor bruise, according to him. So, n taata, kabiriŋ ɲiŋ kuwolu taata, ɲiŋ kuwolu taata, ɲiŋ kuwolu taata, ntolu ŋa a loŋ ne ko peacekeepers, they are there to keep the peace. But itolu maŋ ɲaŋ na ka naa ka saatee ɲiŋ dundi ɲoo kono. But peacekeeper naata ke timber keeper ti. Yes. They turn to be wood keeper. Wood keepers or timber keeper. So, saayiŋ, i naata ye wiiraasoo loo Bwiyaŋ. So, wo wiiraasoo ɲiŋ faŋ a be beenoo le to. Anduŋ moo jamaa la naafuloo le kasaarata wo dulaa. But still now, nene maŋ a moyi Mansakunda fintita ye a kuwo condemn. So, saayiŋ, ɲiŋ kuwo happen-ta ɲaamiŋ, according to the information we got there, because ntolu taata nuŋ jee le. Kabiriŋ ɲiŋ kuwo keta, m be jee, janniŋ m be futa la suwo kono, it was around 1 a.m. at night. So ŋa muŋ detect, wo le motoo le naata naŋ, feŋ ne baa, turokoo le naata naŋ, ɲiŋ turokoolu muŋ ka yiroolu sika. So ŋa a maa turokoo ɲiŋ, kabiriŋ i naata i ye Sénégalais soojaroo je junction to jee, i naata U-turn taa, i murunta. So wo muruŋo kono, ɲinnu fanaŋ ye i bayindi fo i dunta Casamance. I be wo motoo shoot kaŋ pour driver ɲiŋ ye loo. On the whole, i be a buŋ kaŋ. I be a buŋ kaŋ ne. So, wo le naata ɲiŋ kuwolu bee naati naŋ. And then kabiriŋ ɲiŋ happen-ta, you know, m maŋ Mansakunda moyi i kumata foloo, fo ŋa moolu muŋ je, moolu kiliŋ kiliŋolu je muŋ ye a loŋ ko wolu le be a kuwo fo, fo kunuŋ i naata a kuwo faŋo ke news, moolu bee ye a moyi. But i ka information o muŋ dii jee, aniŋ muŋ happen-ta ground o kono is different. Jiba Kuloo me kuntu, Ala maŋ Ala kaane kuntu. Baadiŋolu, atolu le wo moyi, Jiba Kuloo ye kumoo koyindi miŋ ye a loŋ ko a koyita, bayiri itolu be nuŋ ground o to le kuwo keta luŋo miŋ na. Wo suutoo le i futata jee ka a loŋ moolu be ɲaadii le Fooɲi, mennu ye a loŋ ko maakaŋo keta maafaŋo miŋ na. Jiba Kuloo le mu, Prof Badji, One Man Soldier, Uncle Koli, aniŋ Mansali, Kaabe Fonkoolu, wolu le futata ɲiŋ dulaa ka a loŋ kuwolu be ɲaadii le. Anduŋ ɲinnu le ye kuma koyoo soto, bayiri kuwo keta daamiŋ, niŋ ite faŋo futata jee, i ye kuma koyoo fo i ye, niŋ i naata, niŋ ite be a saata la, koyiriŋolu be saata la. Jiba Kuloo, ŋa miŋ kalamuta Mansakunda ye miŋ fo, aniŋ miŋ be keeriŋ, aniŋ ite ka miŋ fo jaŋ, wolu maŋ kiliŋ. Bari n lafita i ye a jaba kesoo woto lamoyilaalu ye banta pour i ye a moyi miŋ ne be keeriŋ. Jiba Kuloo, mayikoo. Ok, Jiilankoo, kabiriŋ wo happen-ta, then kiriŋ-baasoo naata ke kono. And then if you can recall, Senegal, i la Mansakunda, i niŋ Salif Sadio, the freedom fighters, I don't call them, they are not rebels, they are freedom fighters because they are fighting for their independence since 1982. But i ye MOU le sign in Rome. Ko moo maŋ ɲaŋ na ka duŋ moo la territory kono, ka a maarii attack. And then Jiilankoo, ite kabiriŋ i wuluuta fo bii, i nene ye a moyi le ko moolu wulita naŋ ka bo Casamance ka taa Senegal, ka taa Dakar ka i kelendi baŋ? It has never happened. Itolu be daamiŋ teŋ self defense to, i be i yaa le, ɲinnu le ka finti naŋ i yaa, i ye naa i ye attack naŋ inside Casamance. Anduŋ Casamance la history be ɲaamiŋ, tumandoo be a to lamoyilaa jamaalu maŋ a loŋ. Casamance le la independent. Itolu foloo le independent claim in 1947, 2 years after Second World War. Wo maŋ ke bii ti. Kuu loŋ muŋ ye a loŋ ko kuu meeriŋo loŋ. And then niŋ i naata i ye Casamance faŋo jiibee, niŋ i ye Casamance faŋo jiibee, i ye Gambia jiibee, i ye Guinea Bissau jiibee. N ko, niŋ i ka bo Gambia ka taa Casamance, i si tee la baa la. But niŋ i ka bo naŋ Senegal, fo i ye cross naŋ, i ye tee naŋ baa la, i ye naa duŋ naŋ Casamance kono. Ntolu bee mu moo kiliŋolu le ti. But i be a je la ko, ɲinnu ye muŋ ke, Français le ɲiŋ kuwolu bee tabi. Tubaaboolu muŋ ye a loŋ ko i be Tubaabuduu, wolu le ɲiŋ kuwolu bee tabi. N lafita pour moolu ye history ɲiŋ understand. Because There was a, wo waatoo, Guinea Conakry, Mali, aniŋ Senegal, aniŋ Casamance. Because i ye MOU le soto nuŋ ko niŋ i taata fo ɲaato, niŋ i ye independence soto, moo wo moo ye tara a la side. But wo waatoo, Senegal, i ka jumaa le use, tubaaboolu ka ɲiŋ ne use, Senghor. So, kabiriŋ kuwolu ɲiŋ taata fo a kuwolu lafita duŋ na ɲoo kono, Mali ye i daa bondi jee, Guinea Conakry fanaŋ ye i daa bondi jee. So, Casamance koolu fanaŋ ko gaayi le ko, saayiŋ ɲinnu be daamiŋ, ɲinnu ye i daa bondi unionoo kono le. Saayiŋ ntolu fanaŋ lafita puru ŋa n faŋ soto. Ɲiŋ Senghor ye baŋ. So, kabiriŋ kuwo ɲiŋ taata fo Senghor ye a loŋ ko a be daamiŋ, pressure be siyaariŋ kaŋ, wo waatoo le Mufta a ye Abdou Diouf murundi naŋ. Abdou Diouf sindi. So, wo Abdou Diouf la wo siyo, i ye hadamadiŋ jamaa le faa in Casamance, moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ i la kayiti koyoo loŋ. A ka munta ko kabiriŋ Guinea Bissau niŋ Cape Verde ye a ke nuŋ ɲaamiŋ. Kabiriŋ i bee siita unionoo saŋ, kabiriŋ Cape Verde ye i la independence soto. As time goes on, after Guinea Bissau naata i la independence soto. Casamance niŋ Senegal ɲanta nuŋ ka ke wo le ɲaama. But Senegal ye baŋ because of muŋ, tubaaboolu le influence. Wo le niŋ i ko Garang ɲiŋ mansakundaa, tubaaboo diŋolu loŋ. Moo fiŋolu loŋ de, but tubaab diŋolu loŋ in another sense. Because i ye wo mentality le soto. So i be a je la ko ɲiŋ ne happunta. Fo bii wo naata naŋ kabiriŋ 1982, wo ɲiŋ commencéta, rebellion commencéta. Fo bii almost 40 years, sanji 40, i be keloo kaŋ. Anduŋ ɲiŋ keloo bee Casamance nene maŋ taa Dakar. Itolu le ka naa naŋ Casamance. So saayiŋ, niŋ a tara saayiŋ Adama Barrow ye wo loŋ ne, kabiriŋ 1982, moo wo moo ye a jiibee Adama Barrow 1982, a mu fondinkendiŋ ne ti. Boyoo loŋ. I ye sanji 40 bondi a sanjoo kono, feŋ maŋ tu jee. Haa, wo, a boyoo loŋ. So saayiŋ, niŋ a tara wo problemoo sotota, saayiŋ the same Senegal, i naata le ka moolu la saatee use puru ka duŋ Casamance kono. Adama Barrow maŋ ɲaŋ na ka soŋ wo la. But bii doolu ka a fo le haa, Gambia soojaaroo maŋ ɲaŋ na ka soŋ rebeloo ye duŋ naŋ Gambia kono jaŋ. No. Gambia mansakundaa maŋ ɲaŋ na ka soŋ Senegal ye i la base ke jaŋ ka jee launch. Because if you live in a glass house, don't throw stones. Jibakuloo me kuntu, i ye m baloo kandindi, n kontaanita baake ɲiŋ dulaa miŋ fo teŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, ɲiŋ ne ɲanta fo la. Gambia soojaaroolu niŋ Salif Sadio maŋ problème soto. Thank you. For how many years niŋ i be siiriŋ? A be siiriŋ yaa, m be siiriŋ yaa. Kayira niŋ kayira doroŋ. Ŋa ɲiŋ kalamuta kabiriŋ Senegaleelu ye a try, i ye i buloo duŋ, i ye i siŋo duŋ, i ye i kuŋo duŋ, i ye i kumbaliŋo duŋ. I lafita puru ka a niŋ ntolu fanaŋ kuŋo tekindi ɲoo la, ntolu la mansakee miŋ be nuŋ jaŋ a kuŋo beteyaa baata, a kuŋo beteyaa baata le. A ye a daa bondi jee, a ko i ye ko nte niŋ a maŋ jotee. I naata i claimta ko ate le ka i maakoyi. I ye naafikiyaa je le, i ye a ɲori naŋ ɲaamiŋ. Bari moolu ka a fo ko, ntolu Gambia soojaaroolu, n ko, n na brothersolu, i maŋ taa taa la ka, i maŋ taa keloo ke la wandi bankoo ye, no, nafaa bee taa wandi bankoo kaŋ. Ntolu kabiriŋ ka armed forces londi, a maŋ ke Senegal, a maŋ ke ɲaa la. I ye a moyi le, ntolu la armed forces kabiriŋ 1984 fo bii, kabiriŋ army loota fo bii, Senegal maŋ, i maŋ right soto ka a fo ntolu la army ye m be ke la ɲaameŋ. Niŋ i taata i la keloo maa, itolu le ye a loŋ i niŋ i la keloo be ke la ɲaameŋ. Bari miŋ bi jee, n na mansakee miŋ bi jaŋ, tooɲaa mu miŋ ti wo le ɲiŋ ti ko a maŋ ɲaŋ ka base dii gaalu la i sii Gambia jaŋ. Ka taa ka moo doo maa naŋ konoto, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti i ye miŋ fo teŋ. Jibakuloo mayi ko i continue. Ok. I ye a loŋ, kabiriŋ wo kuwo keta, Gambia nene meŋ, i niŋ Casamance nene maŋ problème soto. Because ntolu mu baadiŋolu le ti. But, niŋ Adama Barrow naata a ye wolu sembentuyaa. So Macky Sall be a use kaŋ puru ka a je ko itolu, i la moolu le duŋ Casamance ka jee kelendi. So which means Adama Barrow le be Gambia maa la kaŋ. Wo le mu de. Adama Barrow le be Gambia maa la kaŋ. Ate niŋ Macky Sall le be Gambia maa la kaŋ. Because niŋ i taata a jiibee, dealoo le mu ye a loŋ ko itolu dammaŋolu la tabi. Because i la ɲiŋ hot pursuit, waatoo muŋ na i be a sign kaŋ, a maŋ taa National Assembly. A maŋ taa député buŋo to, anduŋ feŋ wo feŋ mu ye a loŋ ko i ka naa feŋ ke la, i ka a fo le député lafita ka ɲiŋ moo kaari, walla ɲiŋ feŋke kaari, i la mandateoo lafita puru ka wo le lafaa. Then député le si i ye a kuwo jiibee, i ye a kuwo kacaa, i ye a keseŋ keseŋ, i ye naa, i ye a approve, i ye a endorse a ye taa. But ɲiŋ maŋ ke. Ɲiŋ maŋ ke. Niŋ a tara itolu ko saayiŋ i lafita puru timbasolu kana naa, i ye taa Casamance, i ye checkpointoo loo jee. Niŋ i ye checkpointoo loo Casamance, tumandoo baa saayiŋ niŋ feŋ ko i si a loŋ i dammaŋolu loŋ. I niŋ Gambia maŋ affaire soto. But ite bo la Gambia jaŋ, ka duŋ Casamance, ka fitinoo maa naŋ, ka bori naŋ, ka naa naŋ Gambia. Kabiriŋ kuwolu duta naŋ, i bota Senegal, i naata naŋ muntoo le. So, i maŋ taa Dakar, kabiriŋ a ko param, doolu borita dunta ɲaamoo kono, kabiriŋ i naata muŋ ne, i naata sii naŋ Bwiam le. I naata naŋ Gambia kono, i be Gambia laanoo le kono. So ite te tara la Gambia kono jaŋ, i ye naa i ye fitinoo maa naŋ jaŋ na. Why? So, na moolu ɲanta ka i ɲaa yele le, wo le ye a tinna niŋ n ko moolu ye ko, Adama Barrow, wallahi, a maŋ ke saamuta ɲoo ti, kiliŋ. Fula, wo le ye a tinna moolu muŋ ye karte fayi Adama Barrow ye, niŋ ŋa wo la kuwolu faŋo miira, kamfaa le ka duŋ n kono, especially Foñi diŋolu. Bituŋ bii a felente a malata. Anduŋ a maŋ feŋ fo. Anduŋ wo taamoo n ka a fo le democracy, niŋ ali maŋ i ko a be crash la, anduŋ a be mala la. Anduŋ ɲiŋ kuwolu ka taa ɲaamiŋ, niŋ a maŋ stop, niŋ a maŋ stop, wallahi, niŋ a maŋ ke ko kidi kesoo faŋo le be a bondi la wo State House. Kidi kesoo le be a bondi la State House. Jiba Kuloo, m maŋ i kuntu, Ala maa Ala kana i kuntu. Jiba Kuloo, ŋa maayikoo taa i bulu, i ye foɲondi domondiŋ. Miŋ be i bala, ŋa maayikoo dii a la, wo le mu Prof Badji. Alhamdulillah, baadiŋolu, ŋa Jiba Kuloo foɲondi, Prof Badji, ŋa i saba naŋ tim, ŋa i londi, ŋa ɲaatiliŋ ɲoo la, ŋa maayikoo dii i la. Miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko Prof Badji, kumakaŋo siyaata, diyaamoo siyaata, moolu ko rebelolu naata fo Bajagar. Ŋa doo moyi, ate ye Bajagar kumandi ɲaama, ate ye a kaar le, a ye a ke kaaroolu ti. Senegal doo kaari baal. A ko Bajakar. Instead Bajagar, a ko Bajakar. Kabiriŋ ŋa a moyi kaar wuwutita le foloo. I ko rebelolu naata fo i loota Bajagar manoo kaŋ, trafikoo jamta. Diyaamoo siyaata, moolu ko wo le maŋ ɲaŋ ka ke, a diyaamoo siyaata. Bari kuwo folota ɲaadii le, Prof Badji, aniŋ muŋ ne ye rebelolu sii Bajagar manoo kaŋ, maayikoo? Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jiilankoo, ŋa siilaalu bee tentu, ŋa i jayi, ŋa lamoyirilaalu bee tentu, ŋa i jayi. Babil Mansa, m be a kontoŋ na, m be a tentu la, m be a jayi la. Bii a la nafaa Gambiyanoolu be a je kaŋ ne. Baake. A nene maŋ ke moo fuuriŋ ti, a nene te ke la moo fuuriŋ ti. Fo ila yawmi din. Yoo, Jiilankoo. Jiba Kuloo ye a fo jaŋ ne. A ko, niŋ i ye a loŋ ko i be laariŋ, i yaa mu galaasoo le ti. I be weeroo. Weeri buŋ kono. Weeri buŋ kono. Kana bundiroo ke. Ŋa niŋ beroo kana teriyaa de. Kana bundiroo ke. Niŋ i be buŋ kono, i ka moolu buŋ. Niŋ wolu ye i buŋ, a be i la weeroo tiɲaa la le. Ite faŋo le be weeri tiɲaa la kono. Ahaa. Aniŋ always n ka ɲiŋ ne fo. Just like scene miŋ keta nuŋ Busumbala, APRC niŋ Busumbalankoolu teema. Biriŋ Busumbala moo ye bundiroo ke, wo koolaa a borita a dunta koridaa kono. Always nte ka ɲiŋ ne fo. Hani nte faŋo dindiŋolu, niŋ a tara niŋ dindiŋolu miŋ be suwo kono, nte soŋ na wo dindiŋolu ye kaŋ. I be koridaa kono, i ye pindi, i ye tara koridaa kono, i ye taa tooɲindiroo ke banta, i ye bori naŋ buŋ kono, nte soŋ na wo la. Jiilankoo, biriŋ 2017 ntolu be a fo kaŋ, ka naa fo bii. I ko maŋ ke. Ali ye soojaroolu miŋ londi Kanilai, Foñi, i be moolu le toora kaŋ. Toora kaŋ, okay. Ŋa a fo i ye ne. I be moolu toora kaŋ, soojaroolu ka loo, ka moolu buutee because of timba. Ŋa a miira ali ye wo kalamuta. I ye boyoo miŋ lipa Sibanor jaŋ. And different from that. Wandi motoolu mala fanaŋ. Wandi motoolu mala. Wo bee be keriŋ bankoo kaŋ. Bii le a waatoo ti. Bii le a waatoo ti puru a ye stop. Ok, ŋa naa. Scene ɲiŋ starta ɲaamiŋ. According to sources, miŋ ye a loŋ ko ntolu niŋ i siita le kacaata anduŋ ŋa a miira janniŋ ɲiŋ ntolu bi taa la jee ŋa a moyi le, ali ka a moyi le informationolu bi jee n ka a dii, n bembaŋolu ka informationolu dii. Lamoyirilaalu ye a kalamuta le. Ok, scene ɲiŋ keta ɲaamiŋ wo le ɲiŋ ti ko, Senegalesolu ye yiroo le je. Motoolu, komi i dalita a la ɲaamiŋ doroŋ, niŋ timbasoolu tambita doroŋ, niŋ i ye timbasoolu je doroŋ, itolu buka a ɲiniŋ a bota mintoo le. Hani niŋ a tara kayitoo le be i bulu, itolu maŋ a faale. Wolu sulata miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko i ye timbasoolu muta. Anduŋ niŋ i ye timbasoolu ɲiŋ muta, i ye a loŋ i ka miŋ ne ke a la, i ka taa ka a waafi le. Few days back, ŋa nataaloolu soto from Denton Bridge. Denton Bridge. I ye timbasoolu miŋ waafi Indianoolu ma. Indianoolu be a ke kaŋ container kono, i ka i transport. I'm telling you, nataaloolu be n na mobile kono. I ye a je. Senegalesolu dalita miŋ na doroŋ, niŋ i ye motoo tambita doroŋ, i ye motoo nooma. Puru ka motoo ɲiŋ muta. Anduŋ niŋ i maŋ i keeku, niŋ i ye motoo muta, ite driver, in most cases, doolu bi jee le i buka kana. I ka i samba ɲoo la. Sakotuma niŋ a tara minnu be Senegal, wolu le ye i bayindi naŋ. I ka invasion ke, ka duŋ naŋ n na bankoo kaŋ jaŋ. Ka n na moolu tajirinteyaa muta, ka i buutee, ka i samba. Doolu be sorondiŋ hani fo bii. Mansakundaa nene maŋ pindi ka kuma fo wo to. Moo doolu be sorondiŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye i bayindi naŋ ne fo Gambia jaŋ, i ye i muta, i ye i samba. I be sorondiŋ hani fo bii. Senegal mansakundaa. Senegal mansakundaa ye i muta, i ye i soroŋ. Prof Badji, m maŋ i kuntu, Ala maa Ala kana i kuntu, m baloo le kandita la ɲiŋ pointo miŋ fo teŋ. It means Gambia mansakundaa maŋ a la banku diŋolu keeyaa. Foreign bankoo ye duŋ naŋ fo i la bankoo kaŋ, a ye i diŋo muta, a samba, a ye taa soroŋ a yaa. Because, astagfirullah. Michael. I ye a loŋ, ali hakiloo be a kaŋ, Obama wolu la wo maafaŋo. Those villages, Obama wolu la wo maafaŋo. Biriŋ i dunta naŋ i ye driver muta le i naata. Wo driver miŋ still m maŋ kibaaroo moyi ko i ye a bula. Good, wo morto. You understand? Hani fo bii. And this is different. And in 2017, saŋo miŋ na i ye nte arrest naŋ in Basse, wo saŋo ɲiŋ, i ye moo muta in Basse. Anduŋ Senegalese-olu, i dunta naŋ Gambia jaŋ, i niŋ Senegal forest manolu. I dunta naŋ Gambia, i niŋ feŋkoolu, pistololu. Fo i ye kidoo bundiroo ke. I ye i muta at this police station. A maŋ ke Gambia police-olu le ye i muta de. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be timba diiliŋ na, wolu le ɲiŋ Senegalese-olu muta. I ye i hand over to the military. Sojaroolu ye police-olu kumandi, police-olu naata i kaŋ. I ye muŋ ne ke, i ye wo police-olu le bula that very day. I ye i bula i siita. Senegal forest manolu, i ye i bula i siita. Because of Gambia mansakundankoolu le instruction-o dii puru i ye ɲiŋ moolu bula. Wo bee tambita. I ye a loŋ, wo bee, nte faŋo taata fo Basse police station to, ŋa ɲinnu tara jee. I ye a loŋ, kana moo kumbaŋ, niŋ i ye moo kumbaŋ, i ka reaction-o le ke. Bii a felenti i ye ntolu kumbaŋ ne, ntolu maŋ reaction-o ke. Ɲinnu naata ɲaamiŋ, i ye timba le je. Motoo je, a ye timba sika. I taata wo motoo bayindi. I ye wo motoo boyindi, motoo taata a dunta Casamance. Biriŋ motoo ɲiŋ dunta Casamance, rebelolu ye, MFDC moolu, a maŋ ke rebelolu ti, MFDC moolu ye ɲiŋ moolu je, motoo je a be bori kaŋ naŋ. Itolu faŋo ko, bari ɲiŋ motoo de a be bori kaŋ ɲaamiŋ, m maŋ a miira kenseŋ na. I fintita naŋ. I loota, motoo futata i ma doroŋ, i ye motoo londi. I ko a ye ko muŋ ne be keriŋ? Janniŋ driver be explanation ke la, i ye motoo je a be kankaŋo tindi kaŋ ka naa ɲiŋ waliŋ. Wolu ko a ye ko tambi. I ye a loŋ straight ko ɲinnu le be bayindi kaŋ. Wolu ko a ye ko tambi. I ye i batu fo ɲinnu naata doroŋ, i ye trapoo laa i ye. Wo motoo miŋ dunta, a maŋ finti naŋ hani saayiŋ de. Haa. I ye wo motoo pick-up-o miŋ fandi, a maŋ finti naŋ hani fo saayiŋ. You understand? N ko, niŋ i ye a loŋ ko i siŋo diyaata boroo la, kana ɲoboriŋo ɲini. Niŋ i ye ɲoboriŋo ɲini, ite siŋo diyaata boroo la, a be ke la i maloolu ti. You understand? Ok, i taata, i niŋ ɲinnu dunta ɲoo la, biriŋ ɲinnu taata i maŋ finti naŋ. So ɲinnu ye wo information-o moyi ko ɲinnu dunta le, i maŋ naa finti naŋ, i niŋ rebelolu, i niŋ MFDC dunta ɲoo la. Wo tumoo le itolu naata reinforcement, ok, i ko i be duŋ na wo to. I taata. Bari i ye a loŋ niŋ i ko i niŋ feŋko buntaloo le ka keloo ke, i be batu la niŋ a tara i ye a je ko buntaŋ kiliŋ i ye wo le je, i ye wo faa, i ye dahaa. Bari i ko dinkoo ɲiŋ feŋ ti jee, wo kiliŋo feŋ ti jee. Doolu niŋ doolu fintita naŋ, problème-o le mu. Ɲiŋ MFDC koolu mu, wolu garawta ka tambi buntaloo ti. No, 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 no. So, ɲiŋ moolu, biriŋ i taata i ye confrontation-o soto. I ye ɲoo buŋ, i ye ɲoo buŋ, i ye ɲoo buŋ, bari boroo ye wo noo le. De, sawaa ɲoolu ye a bee ke de. Sawaa ɲoolu ye boroo noo le de. N ko i ye a je le, i ka i la ɲiŋ tip kurtoolu miŋ doŋ. A fo le ko ties. Aha, i la ɲiŋ ties. Wo fanaŋ ne ka jiitaloolu niŋ ka miŋ duŋ. Aniŋ samataba. Niŋ i ye a koojaŋ. Niŋ a ko i ko amba sawaa ɲoolu, wolu ye boroo noo. Sawaa ɲoolu, jubaa ɲoolu lemu. Sawaa ɲoolu. Jubaa ɲoolu. I ko itolu mu Senegal soojaroolu le, bari niŋ i ye a buntaŋ i ɲaa la. Sawaa ɲoolu ye a bee loo jee. Sawaa ɲoolu bee ye a bee loo jee. So, i ye muŋ ne ke, i naata, biriŋ i niŋ rebelolu dunta ɲoo la wuloo kono, i muruta naŋ back. So, i ka muŋ ne ke, i ka firing ne ke. Itolu be bundiroo la, i be firing na. So, in that firing, a maŋ ke i taata border to, i bota naŋ from border, i muruta naŋ back to saatee kono. Gambia kono. Biriŋ i muruta naŋ back to Gambia kono, so, i ye a loŋ saayiŋ ite be miŋ buŋ kaŋ, wo be miŋ yere kaŋ, wo le ka i muta. Rebelolu maŋ, MFDC koolu maŋ sula puru ka ɲinnu faa. I lafita le ka i muta. You understand? So, ɲinnu be finti kaŋ naŋ border to, ka duŋ naŋ Gambia puru ka bundiroo ke. I maŋ a je wo le naata labaŋ, fo i taata fo Kampang. Imagine Kapa be daamiŋ to. I ye a loŋ Kapa niŋ border, a maŋ tara border to. So ite ye bo naŋ wo Kapa. I ye bo naŋ, i ye muru naŋ jee. I ye naa fo Bajaga, naka Kampang. I naata loo Kampang le. So saayiŋ in this instance, niŋ a tara ite be keloo la, ite ka loo saatewo kono, Gambia kono, i ka bundiroo ke Casamance. Anduŋ i niŋ a dunta ɲoo la wolu to. Wuloo kono. Wuloo kono. Anduŋ, by the way, Jilanko, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Tooɲaa le si i balundi noo, ate le si i faa noo. Bari niŋ i ko i be faniyaa fo la, niŋ i maŋ i kee i be faa juuna le. Haa. A ka i duŋ maloo la. A ka i duŋ maloo la. Atu wo malu doo bi jee le niŋ i faata. Good. Senegal, i meeta jaŋ ne. Prof Badjie, n soojandi ka tambi. Niŋ i ye i mamandi naŋ wuloo kono, ali kee dammaa le ɲoo mamanda. Ite ye bori naŋ kabiriŋ wuloo kono, i ye naa loo saatee kono, i ka kesoo fayi. Ɲiŋ dulaa a critical-ta baake le. Saayiŋ niŋ a ye a tara ko MFDC nkoolu ye i joo naŋ, moo faata Fooɲi, jumaa le ye moo faa? Mansakundaa niŋ Senegal soojaroolu naŋ. Itolu le ye moo faa. Itolu le ye moo faa. Because i maŋ Gambiyankoolu keyaa mennu be Fooɲi. Good. Ali ye a je le jutunneyaa meŋ laata. I ye a loŋ ɲiŋ ka ɲiŋ ne fo nuŋ kunuŋ. And in fact, rebel, MFDC nkoolu la hakkiloo le yiriwaata itolu ti. Because itolu be MFDC buŋ kaŋ ne, i maŋ a consider ko moolu be jee le, moolu te jee. Bari MFDC nkoolu ye a loŋ ne ko ɲiŋ dulaa niŋ ŋa bunduroo ke, n be moo jamaa faa la jee, bayiri ɲinnu taata sii saatewolu kono. And imagine, ite niŋ moo be keloo la, i ka civilianoo muta, i ka a ke i la motoo kono, pour miŋ si a tinna niŋ i be ite attack la, walla niŋ i ye a loŋ ko ite niŋ civilianoo le be jee, i te i attack la, i si feeroo soto noo ɲaameŋ. Walla niŋ i be ite faa la, i si ite niŋ civilianoo ye ɲoo faa. What is wrong? You understand? So, ɲinnu, i naata loo saatee kono. Wo saatee kono, pour miŋ si a tinna itolu ye loo jee, bunduroo ke jaŋ. That is obviously an insult to the Gambia. Gambia. N ko, Senegalese naata miŋ na jaŋ, i ye concentrate wo la. I ko i naata kayiroo sabati. I naata kayiroo sabatindi la, i ye continue wo la. Bari ite be kayiroo sabatindi kaŋ, kayiroo be tenkundiŋ, i ka naa ka fitinoo wulindi kotoke. Kayiroo tenkundilaa fitinoo tokos. Wo niŋ siloo maŋ taa. I ka a fo le fitina, nduŋo ye fitinoo maa. Exactly. You see? So, niŋ ɲiŋ kuu siifaa keta, ntolu la mansakundaa is still silence, i maŋ tara kuu wo kuu fo kaŋ. Definitely, wo ye n niyo kuyaa baake. Anduŋ, moolu be jee le miŋ ye a loŋ ko i ye i arrest. Ɲiŋ jumaalu le kiliŋ ye wolu arrest? Senegalese le ye i arrest. Why? Senegalese le ye i arrest. Doolu taata ka taa ka moo le bondi naŋ Kampant. Biriŋ i naata, imagine moo miŋ ye a loŋ ko ite ko wo mu rebeloo ti. Nte ŋa a loŋ ko ɲiŋ de niŋ n futata a ma a sempa, ŋa naa ŋa loo wo maarii to. Fo ŋa moolu bondi miŋ ye a loŋ ko ŋa minnu rescue naŋ, wo nte tooɲaa ti. Moolu miŋ taata moolu bondi naŋ, i naata, biriŋ i futata jee, i naata naŋ na moolu jindi soojaroolu be daamiŋ to. I niŋ moto, i ye moolu, refugeeolu jindi soojaroolu be daamiŋ to. Biriŋ i ye i jindi, soojaroo naata a ye i ɲininkaa i bota mintoo le, i ko a ye ko ntolu ka bo ɲiŋ dulaa kaari le. Kapa. Wo diyaamoo kono i kumoolu ɲaata waali. Biriŋ kumoolu naata waali, wolu ko a taata a muruta a la commande yaa. A ye kumoolu miŋ fo commande le, commande ko a ye ko ali ɲiŋ arrest, a ko i ye ko ɲiŋ ne be kuma jawoo fo kaŋ. So commandant ɲiŋ naata a ko a ye ko jumaa le be kuma bala firiŋ kumoolu fo kaŋ jaŋ? You understand? Wo tumoo le a naata naa moo codi, a ko a ye ko hani nte maŋ feŋ fo. So i ye a je, wo diyaamoo kono i ko i be ɲiŋ moolu arrest la miŋ ye a loŋ ko wolu le taata ka moolu rescue naŋ. Why? Because i ye i accuse ko i mu rebeloo le ti. First, i lafita i detain la le. But later on, biriŋ kumoolu naata waali, i ko ɲinnu mu rebeloo le ti. So i lafita ka wolu le. And wo le keta, Gambia CID-o be a kono, i ye CID-o muta wolu to, Gambia CID-o Fooɲi diŋo, i ye a muta wolu to. Wo koolaa i ye wandi motoo buŋ, ka motoo weeroolu tiɲaa. Moolu be motoo miŋ kono, miŋ ye a loŋ ko i be bori kaŋ keloo la, atolu ye naa fo i ye duŋ naŋ Gambia jaŋ. Gambia kono jaŋ i ye i buŋ kiiti kesoo la. That's obviously bullshit. Wo niŋ tooɲaa maŋ taa. You see? Doo bi jee le miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ koorewolu to. A be bo kaŋ koorewolu to waatoo miŋ na, aniŋ i benta i ko a ye ko pour i ye a arrest wo le ɲaama, i ko ate fanaŋ mu rebeloo le ti. So wo moo fuloolu le be Senegal rebeloolu buloo kono jaŋ na. I maŋ ke soojaroolu ti, i mu rebeloolu le ti saayiŋ. Because itolu ka maaɲaa miŋ ke, tuma doo niŋ rebeloolu ye a fo, n si a fo ko, niŋ rebeloolu ye a ke, n si a fo noo ko rebeloolu maŋ luwaa soto. Bari itolu miŋ ye luwaa soto, wolu ka luwaa violate, i ka moolu la ɲantoo violate. Woto itolu le mu rebeloolu ti. Rebeloolu ye balafaa soto hadamadiŋolu ye. Jilanko, ɲiŋ keloo naata, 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 keloo be keriŋ. Rebeloolu fanaŋ dunta naŋ Gambia jaŋ. Bayiri ɲinnu be looriŋ dulaa jaŋolu to. I be itolu buŋ kaŋ. Wolu fanaŋ ye feeroo ke, i dunta naŋ Gambia jaŋ. Biriŋ i dunta naŋ, i naata kofu koteke pour ka ɲinnu tu teema teŋ. You understand? Itolu fanaŋ naata i loota Bajagar saatoo kono. I lafita nuŋ ka taa Kampant, soojaroolu be, Senegal la ɲiŋ beecoo dunnaalu be daamiŋ to. I lafita ka taa nuŋ wolu to. Beecoo dunnaalu. Haa, beecoo dunnaalu le. Bayiri moo miŋ ye a loŋ ko i la checkpoint o to kunuŋ i maŋ i laa jee. No, bari maybe kidoo sisio le tundi, wala. Kunuŋ i maŋ i laa i la Biyam checkpoint o to. Kidoo sisio maŋ i tundi. Sisio le mu. Wala ne ka moolu arrest, maŋ minnu suit. Hani niŋ truck 20 naata naŋ with timbers, ite be tambi la le. Ko moo te i londi la faa. No, i niŋ doolu benta le, bari i maŋ i faa le. I ko n ye ko i niŋ doolu benta le, bari i maŋ i faa le. Okay. N be miŋ na. Hani wo luŋ faŋo kabiriŋ m be Bajaga, ŋa a miira m be jee le faŋo. Ama, truck feŋo tambita bula, is loaded with logs. Bari daa maa la. Wai, wo maa. Wai, wai, wo luŋ boy do, you don't be like, eh? MFDC, Gambiankoolu, Foɲinkoolu ɲanta duwaa la le. Aniŋ timbandilaa ɲanta duwaa la MFDC. No, a ye Gambia wati le. MFDC ye Gambia wati le. I can see. A ye Gambia wati le. Imagine, imagine bii i be tenkundiŋ. I can see, I can see. Tak, tak, tak. I be tenkuŋ ne tak. Bari i ye a miira ɲiŋ waatoolu kono i be i la tiles dundi la, niŋ i la wo samata baalu, wo malaika samata baalu i ka mennu duŋ. No, saayiŋ i ka Pampers le siti a kaŋ. Niŋ i ye i la wo tilesolu duŋ, i ka Pampers le laa a kaŋ, bari kono bayoo be. Baadiŋolu, ntolu ŋa wo moo je la, Prof Badjie kumata. Bari m be bula la ɲiŋ dulaa complete, janniŋ n ka futa one man soldier la. Prof, saayiŋ i ye continue, i ye ɲiŋ dulaa complete. So, rebel, MFDC moolu naata i ye checkpointoo loo Bajagar. Anduŋ Bajagar jee a maŋ ke jamaa ti de. Moo dantaŋ ne, moo fula. Moo fula le naata checkpointoo loo Bajagar. So, saayiŋ motoo miŋ bota naŋ Kombo, i ka a fo i ye ne i muru. Miŋ bota naŋ Bwiam maafaŋo, i ka a fo i ye ne i muru. So, saayiŋ ɲiŋ ne mu the issue ti. Bari moolu miŋ ka a fo ko rebeloolu maŋ ɲaŋ na duŋ na naŋ Gambia. Doolu ko rebeloolu, Casamancekoolu, Sénégalais maŋ duŋ Casamance pour ka rebeloolu maana. M be a fo la i ye ko, i ye duŋ dulaalu to, i ye taa i ye kisikisiroo ke baŋ. I ye duŋ dulaalu to, rebeloolu niŋ Sénégaloolu, MFDC niŋ Sénégal sojaroolu, i ye force motoo muta mintoo le. I ye minnu faa, i ye i faa mintoo le. Tooɲaa mu kiliŋ ne ti, Jiilankoo. Ɲinnu dunta Casamance le, i taata i ye situationo provoke naŋ. So niŋ i ye a loŋ ko jee, ɲinnu be jamfariŋ ne, i atum i te a baayi la. Wo le ye a tinna itolu dunta naŋ Gambia jaŋ. I dunta naŋ Gambia jaŋ, i naata fo manoo kaŋ pour ka dulaa ɲiŋ control, ka make sure that i ye Sénégalaisolu control. Anduŋ wo le mu the right ti. Niŋ i ko i be m buŋ na, i be i yaa, niŋ ŋa a loŋ ko n te i muta la, m be waliŋ na i yaa le. Anduŋ Gambia maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na, ŋa a fo le, aduŋ m be senkeŋ na a fo la. Ali kana soŋ Sénégalais ye Gambia use as a gateway for their war. Pour ka Sénégal, Casamancekoolu kelendi. Ntolu niŋ Casamance meeta ɲoo kaŋ ne. N niŋ i nene maŋ ɲoo soto. N niŋ i nene maŋ ɲoo soto. Woto bii, Sénégalais kana duŋ banko kaŋ, itolu dammaŋolu lem, Sénégalais niŋ Casamancekoolu le, banku kiliŋolu lem. You understand? Ntolu, Gambia is an independent state. Fo niŋ a maŋ ke ko m muruta slavery la, komi Sadio niŋ a maŋ binoo soto, woto a ka ke ɲaadii? Kabiriŋ 2016. Biriŋ 2016, Sadio be m bulu jaŋ. Niŋ i ye a loŋ ko a taata wo le ɲaama. So, obviously, niŋ a tara ɲiŋ siifaa be keriŋ, definitely, rebeloolu be duŋ na naŋ banko kaŋ. Niŋ i dunta naŋ banko kaŋ, feŋ wo feŋ miŋ keta, ntolu Gambia le ye a ɲini. Not anybody miŋ ye a ɲini, ntolu le ye a ɲini, because m maŋ ɲaŋ na soŋ na Sénégalais ye duŋ Casamance ye taa ɲinnu kelendi. And i meeta situation, niŋ ali hakiloo be a kaŋ before campaign o, presidential campaign. Kapa. Kapa. Kapa kiliŋo. Ka taa fo Balen. I dunta nuŋ jee le. Bari i ye a loŋ, ɲinnu be bitiriŋ ne, i be itolu jiibee kaŋ, i maŋ i maa de. I meeta ka taa ɲiŋ dulaa to de. Bari rebeloolu be jee le, i be i jiibee kaŋ, i buka i maa. But this time around, biriŋ i dunta jee, i taata fo i la trapo to, wo tumoo le keloo naata ke. Tooɲaa mu kiliŋ ne ti. Sénégalais ye miŋ ke is wrong. Gambia Adama Barrow ye miŋ ke is wrong. Ali ŋa tooɲaa fo ɲiŋ ye. Hani Pa Modou niŋ a la Pa Modou yaa, ŋa a moyi le a be a fo kaŋ ko miŋ keta a niŋ siloo maŋ taa. Haa, wo jooboo daa. Jooboo daa. A fo le ko, Sénégalais ye miŋ ke is wrong. Woto m bee ɲanta soŋ na ɲiŋ na ko, Sénégalais ye miŋ ke is wrong, Jilaŋ. Wo mu tooɲaa le ti. I maŋ a ke kuu, baadiŋolu, ntolu le ŋa wo moo ɲoo la, Prof Badjie, kummaayaata baake, n kontaanita baake, ɲiŋ kuwo ke i ye a clarify ɲaameŋ, a seneyaata set. Ɲinnu minnu ka diyaamu teŋ, ɲinnu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko kuwo keta luŋo miŋ na, wo luŋo le i taata jee, wo suutoo faŋo le i taata jee ka taa futa ka kuwolu confirm, ka jiyenkoolu ɲininkaa situation o keta ɲaameŋ. I ye a loŋ niŋ i be Kombo jaŋ, i ko i be fanso lundoo taa la, aniŋ i ye miŋ moyi moolu la, aniŋ miŋ taata jee a ye a je a faŋo ye, wo te kiliŋ na. Hani fo saayiŋ, ŋa moo doo soto miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ mara karoo la jaŋ, ŋa mayikoo dii a fanaŋ la, a fanaŋ maa be moolu kono minnu taata jee. Wo le mu jumaa ti, One Man Soldier, ŋa mayikoo dii i la, i fanaŋ ye fannaa kummaa baalu kacaa. One Man, i ye a moyi le Prof Badjie maafaŋo miŋ maa, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu be diyaamu kaŋ ne ka a fo ko rebeloolu maŋ ɲaŋ duŋ na naŋ Gambia. Anduŋ, niŋ i naata a juubee, kuu le ye a tinna rebeloolu dunta naŋ Gambia. Anduŋ niŋ i naata a juubee, Jiba Kuloo ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti, ɲinnu te rebel ti. Ɲinnu be i la freedom le, i be wo le kele kaŋ. One Man Soldier, m maŋ a loŋ muŋ ne mu i fanaŋ la miira daa ti ɲiŋ kuwo kono, mayikoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M be baadiŋolu kontoŋ na, m be Gambiyanolu kontoŋ na, m be Casamancinkoolu kontoŋ na. Niŋ n ko i ye ko m be Casamancinkoolu kontoŋ na, ntolu niŋ Casamance le be siiriŋ, ntolu le wuluuta. Bii niŋ Kasamaasinoo, bii niŋ i be problemoo kono, ntolu Gambia te ɲiŋ kaari la. A seeriŋ koolaa, Senegalel aniŋ Adama Barrow ye miŋ ke noo, i maŋ a beŋ. N baadiŋ, niŋ n ko i ye ko a maŋ beŋ noo, i ɲanta n ɲininkaa la, muŋ ne n ko i ye ko a maŋ beŋ. One man soldier, i ye miŋ fo wo leŋ tooɲaa ti. Niŋ i ko Senegalel niŋ Adama Barrow maŋ beŋ, i ye a tu jee wo ɲaama, a si moolu kutu mafiŋ. Saayiŋ i lafita i ye a jabakese woto a ye koyi paa. In the first place, no, I mean, ɲiŋ Senegalel maŋ ɲaŋ na duŋ na Gambia kono jamano fo i ye base mount inside our territory, especially in the heart of the Gambia. And the best part of the Gambia so far, Foni being a region, the richest region so far in the history of the Gambia. You understand? In the first place, muŋ ne ye a tinna ɲinnu naata bo nuŋ i ye ɲiŋ ke? That's the multi-million dollar question to answer. Jammeh Jilanko. Ɲinnu naata i ye fitinoo le amba Foɲinkoolu kaŋ. Especially no Kanilayinkoolu. I ye a faamu? Kanilai be ɲaadii le? Bii no Kanilai is in charge. Bii niŋ moo wo moo miŋ putata jee bii, kuwolu bee be tiɲaariŋ. Gambia be ke la ɲaadii le? Ntolu Senegalel boyi noo naata Gambia kono jaŋ. Gambian jumaa le be haaɲi la boyi noo ka bo jaŋ boyi noo ka taa Senegal, ka ɲiŋ kuu siifaa ke jee? Hani kuma nooriŋo faŋo i te haaɲi la i ye a fo jee. Kumoo miŋ be moo dimiŋ na i te haaɲi la i ye a fo jee. Bari bii Senegalel fele be balafiriŋo miŋ ke kaŋ Gambia kono jaŋ, Adama Barrow fele noo a be siiriŋ a be wo jiibee la. Bii noo be pare noo moolu ka loo boŋ ka moyi noo ko i ye ko, ka a fo noo amba, ɲiŋ MFDC-nkoolu maŋ ɲaŋ na futa la Gambia kono jaŋ. Jumaa ɲolu le ye a ke i futata jaŋ? Niŋ n be siiriŋ ne border be n teema, i nene maŋ wuli ne faŋo i ka duŋ naŋ Gambia de, kuu le ye a tinna i dunta naŋ. N ko, itolu ka miŋ ne fo, hani n ko, Salif Sadio ye a fo le. A ko i ye ko, ali diyaamu ali la mansakundaa moolu ye. A bullet doesn't know a friend. Kili kesoo, a maŋ friend loŋ. A te a fo la noo Adama Barrow, i la supporter, n te a faa la. Or a te a fo la ɲiŋ mu APRC-nkoo le ti. A te a fo la ɲiŋ mu doyinkoo le ti. A te a fo la ko ɲiŋ mu UDP-nkoo le ti. A bullet is always an enemy. Niŋ a kumata daamiŋ noo, if you pull out the trigger, a taata le. I ye a loŋ a be jumaalu faa la baŋ? A be miŋ maa la, i ye wo loŋ ne baŋ? So for that be the case, no, let us give a peace a chance. Adama Barrow niŋ Macky i be miŋ tabi kaŋ, they are just trying to use Foni as a gateway. Bari n ko, n be miŋ fo la Adama Barrow ye ko, Foni is part and parcel of the Gambia. I ye tooɲendiroo ke le, Adama Barrow niŋ a la counterpart ye tooɲendiroo ke le noo, i ɲanta moolu apologize la le. Let them apologize to the Gambians. Fo nte baŋ? Adama Barrow be kumoo miŋ fo kaŋ, ka a fo noo haa, ate ɲanta noo paneloo what le ke la. Investigation, you know, is bullshit. A be jumaa le investigate? A ko i ko ɲiŋ scene miŋ keta. Fo bii, you know, how many days? Kabiriŋ ɲiŋ scene keta bolo, kabiriŋ Monday, Tuesday, Wednesday, fo bii, ka a fo noo a be investigation panel londi la. Pour muŋ? Muŋ ne a be wo ke la? A be jumaa le investigate? Adama Barrow maŋ Gambianolu hati. Adama Barrow ye Gambianolu bee ke tumarankewolu ti. Bii, kuwolu be daamiŋ tentiŋ noo, hani baluwo faŋo. Ite, niŋ bii noo, niŋ keloo keta noo, amin. Niŋ amba ɲiŋ MFDC-nkoolu naata. MFDC-nkoolu naata. Bii noo, bii, you know, it took him 3 days before he talked. I ye a miira noo bii faŋo, a ye press conference ke le baŋ? A maŋ a ke. N baadiŋ, i si a loŋ ko noo, Adama Barrow ye Gambianolu bee ke tumarankewolu le ti. So for that be the case, no, I mean, ko, Adama Barrow, niŋ i maŋ a makatoo bayi, ntolu be a makatoo bayi la le. Because muŋ ne mu, ntolu mu Gambianolu ti, anduŋ ntolu niŋ Kasamaasinkoolu siita le. Ite keloo dundi la jaŋ. N te soŋ na a la de. Adama Barrow, ite keloo dundi la ŋolu kaŋ. A be koleyaa la le. N baadiŋ. I ye alkaaloo miŋ muta, i ye CID boo miŋ muta. Rebel maŋ a faa, alkaaloo rebel maŋ a faa, boyoo ɲiŋ CID o ɲiŋ be Senegalel le bulu. A fele ye a maabo HLM o to aniŋ alkaaloo ɲiŋ. And the boy has been seriously tortured. I ko i ye a lipa, muŋ ne mu i la daliiloo ti ka a busa? Actually, and you know, he sustained injuries. Muŋ na wo le ɲanta ke la baŋ? Peacekeeper faŋo ka moo muta ka i juufa. Boy, ɲinnu maŋ ke peacekeeper. These people are warmongers. I ko ɲiŋ moolu mu rebeloolu le ti, i ye allege wolu la ko itolu mu rebelolu le ti. So, just this evening, ntolu ŋa information soto ko i be SLM o to. Aniŋ nte faŋo ŋa estate to, estate miŋ be Kanilai. So, ɲiŋ bee mu kuu le ti, anduŋ right now, at this moment, itolu faŋo Senegalese miŋ bi jee, i jusoo maŋ beŋ de. I maŋ tara comfortable de. Because i ye a miira ko i be attack soto la le. At this moment, i ye a miira ko i be attack soto la le. Just like miŋ ye i bondi Bwiam. I ye a loŋ kunuŋ i maŋ i laa Bwiam. I borita le. So bii fanaŋ i ye i miira wo le la. And this is the only place i ye miŋ soto saayiŋ. Niŋ i bota SLM o to doroŋ, moolu be a fo la ko, i si a loŋ ko moolu be a miira la ko i borita le. And wo le be ke la tooɲaa ti, i borita le. So this is the only place i ye miŋ soto. So maybe i be taa la la fitoolu le kono. A tuta i bulu jee, i ɲaa bulu. N baadiŋ. Senegal, i la président be nuŋ, moolu ye a moyi le a ye miŋ fo. A ko, you know, I mean, his soldiers, they are brave. A ko Southern Bwiam. Fo Bwiam be mintoo le? Gambia. Fo Southern Bwiam sotota le baŋ? Ali a fo Macky ye, a kana a fo a be moolu jabu la. Macky, i niŋ i la counterpart, Barrow faŋo, i niŋ i la counterpart, atolu bee mu wulu kesoolu le ti. Adama Barrow kana a fo i be Gambianolu, you know, sacrifice la. I ko, Sierra Leone ko, a ko ali la président o ɲaadi? A ko, on a président n'a mun ku. Anduŋ, Jilanko, i ye a loŋ, i ko i ye rebelolu faa le. Bari i maŋ i faa de. I maŋ moo faa, i maŋ rebel arrest. I ye miŋ ke, i ye civilianolu le arrest, civilian moo fula. Astafurlah, civilian kiliŋ, aniŋ CID kiliŋ, i ye wolu le arrest. Bari furelu, i ye furelu samba niŋ airport o la wo that very night de. Wo tili kiliŋo. Wo tili kiliŋo suutoo. Nte be duŋ na soo buŋ kono, waatoo miŋ na ɲinnu ye n jindi, n be duŋ na buŋ kono doroŋ, ŋa call soto from the airport ko ɲinnu fele i dunta naŋ airport o to. N be kisikisiroo la, kisikisiroo, fo plane o naata waatoo miŋ na i flight ta, i ko n ye ko i ye i la furelu le hand over. Anduŋ a maŋ ke moo fula ti. I be faniyaa miŋ fo kaŋ ko moo fula, i ye wo le faa. I ye finti i ye tooɲaa fo moolu ye. Anduŋ, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le samba Senegal, a maŋ daŋ wolu to. Minnu foloo dunta, moo fula faata i kono. Moo fula faata i kono. Minnu be wuloo kono, wolu le ye a baa de, according to them. According to the information I got, wolu le ye wo moolu baa de. Bari aniŋ doolu fanaŋ bi jee le miŋ ye a loŋ ko i ye jani motoolu kono. I ye motoolu miŋ jani, aniŋ moolu miŋ faata, astafurlah, i ye motoolu miŋ jani, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i faata jee le. According to the information ŋa miŋ soto, i ko on that Monday, i maŋ furee doolu sika noo. Senegalese maŋ a sika noo, because muŋ ne, hey, ndeysaan, keeyaa mu feŋ ne ti. Keeyaa mu feŋ ne ti. Cot niŋ corot jobi, i ye a bee ke jee. Tuma waa i ye a bee. Bon, hani i la furee be daameŋ to jana, i maŋ haaɲi ka futa jee. Niŋ i ye a je i be ɲaa soto la ka furee sika, kuwo be sooneeyaariŋ. N be Gambia government, n be i challenge la. Kabiriŋ ɲiŋ kuwo keta, anduŋ ite ye a loŋ ko no, that boy is a security personnel. Bii atolu maŋ effort ke ka investigationolu ke, ka a loŋ ko, you know, ɲiŋ boy, you know, be mutariŋ ɲaameŋ. Bii, atolu maŋ statement bondi. Atolu niŋ feŋ keta bono. Bari no mi, the shocking part of the story, wo le mu, you know, the so-called MP of Foni Kansala. Muŋ na, jumaa le feŋo mu ɲiŋ ti? Amul ɲaasi, wolu ye moolu balundi. Muŋ ne mu, Amul is just trying to play his dirty politics tricks. Sweet tongue. Ntolu maŋ tara wo system o kono bii. A ye kumakaŋolu le fo ba fo. No, a ko haa, ate naa kabiriŋ no a ye problem o moyi, a taata bono, a bota no from sources that no they advise him not to go to the territory. Moo miŋ ye a loŋ ko ite ko, minnu le kate fayite, i siita wo siiraŋ kaŋ. Bii no ite la constituency faŋo bono a be problem o kono. Bii ite maŋ taa wo wuloo kono, i ka a fo ne haa, i ye ite advice le bono, kana fo i be kana. Amul, kana fo i be moolu yabu la. Niŋ nte lem, niŋ nte lem. Hani a tara jinoo le naata n kaŋ, a ye advice kana taa i la territory daamiŋ i ye a loŋ ko wolu le ye karitewo dii ite la. Hani a tara Adama Barrow faŋo le ye advice, n bi taa le. N be faa la jee le bari n bi taa. Fo ntolu maŋ taa jee? Muŋ ne keta ntolu la? Ntolu taata waatoo miŋ na a maŋ ke suutoo ti. Wo le fanaŋ riski ta bii, waatoo le riski ta bii. Ntolu be siiriŋ, moolu be tambi la. But even whereas the claim APRC, i maŋ finti puru ka kuwo diyaamu, anduŋ itolu niŋ Barrow ye agreement o le ke. I la agreement o kono, Senegalese ɲanta bo la Brikama, i ɲanta bo la Kanilai, i ɲanta bo la HLM o to. What happened? Hey, i niŋ moo ka kuu sign, niŋ ali ye kuu sign, teeriyaa ka gena beteyaa ali teema. Bari ite niŋ moo ye kuu sign, a ye gena worse. N ko, Barrow niŋ a la interest lem. N ka Barrow muta too le ti, bari waati doo, hani de. Ate le feereta ɲinnu ti. A la kuwolu ka naa normal le. No, ba, ko, sa ale feereta ɲinnu ti. Baadiŋolu, ŋa mayikoo dii Jiba Kuloo la, janniŋ ka domondiŋ joloŋ jifoo kono. Jiba Kuloo, mayikoo. Ko lafa ka dulandiŋ ne fenke. Bawo i ko press release fintita le. Mansakunda ye press release fintindi. I ko i be ɲiŋ kuwo ɲiŋ investigate la. How many scene le ke, wala how many incidents le keta jaŋ muŋ ye a loŋ ko Mansakunda ye press release o bondi le, ko i ka a kuwo investigate, ali ye muŋ ne moyi? They put it under the carpet. Tuku tuku yereŋ. Under the carpet. No, a ka munta ko, i ye a loŋ, a ka munta ko moo, hadamadiŋo, i ye a loŋ, niŋ nte taata sumuna la, ŋa n sumuna miŋ na wo taata le, a banta, ate nene te muru la naŋ, itolu la investigation o be wo le ɲaama. You know, i ye a loŋ, na moolu ɲanta ka i miira baake le. Mansakunda, kabiriŋ Faraba incident keta, i ko i be a kuwo investigate la le. Haruna Jatta la saayaa, i ko i be a investigate la le. That guy, that soldier from Ismaila Kuja, i ko i be a la kuwo fenke la le. Busumbala issue, incident o ɲiŋ, i ko i be kuwo, i be a investigate la le. So at the end of the day, a ka munta ko ɲinnu, aniŋ, you know, kuu jamaa. That Tanje, you know, Sanyang, sojaroo ɲiŋ muŋ faa, i ye a bula koloŋ kono. Still now, investigation o maŋ taa noo, hani janniŋ kotal bali. Anduŋ a be siyaa kaŋ ne. You see, i ye a loŋ, Ala ye moolu tanka bumbaŋo la. M be la kumoo, Jiba Kuloo, je firi. Alamaa Ala ye moolu tanka bumbaŋo la. M be la, you understand? Afiri. Niŋ i ye bumbaŋo moyi, wo le wo fenkoo ti, wo miŋ ka namayaa baake. Ko labaŋo niŋ i be a domo kaŋ fufuu faŋo kono, i ka muru baa le landi baa, niŋ i ye a saba, niŋ a juloo fenketa, i ye a kuntu. Because niŋ i ye a je ŋa wo fo, because ŋa Mansakunda bumbaŋolu le soto jaŋ. Because they are not competent. Because i ye a loŋ, Mansakunda mu i ye a loŋ ko daanaka i ye a loŋ, ndeysaan, Mandinkoo ka kuma kiliŋ fo. Kuŋ jiijaa doroŋ. Niŋ i ye feŋ wo feŋ fo. Itolu ka tara maabeeriŋ ne, wa i buka kuu ke noo. I ye a Mandinkoolu ka a fo meŋ berikili la maabee. Wolu mu expert cagolu le ka wo ke. I ye a loŋ. Expert cagolu le. I naata ɲaa wo ɲaa kuŋ jiijaa. It's very difficult. It's very, you know, it's very disheartening. I ye a loŋ Jilanko, sometimes n ka kamfaa le fo m maŋ a loŋ m be ke la ɲaamiŋ. Wo la niŋ i ye a je Ala maŋ n ke soojaroo ti. Tumandoo be a taa ɲiŋ ne je. Niŋ nte keta nuŋ soojaroo ti, billahi, wallahi, tallahi, tenduŋ kuu le be ke la. Because ntolu la country, we have our total independence. Ŋa na sovereignty ŋa wo le soto. But right now we have already lose it. I ye a loŋ ŋa independence soto 1965. After a be nuŋ ka kala wo kala. 1994 ŋa naata ka total independence faŋo soto. That's why President Jammeh ka finti institution jamaa to. You understand? Because a ye a loŋ ne ko this neo-colonialism, exactly. You know, a ye a loŋ ne ko a bi taa kaŋ ne, so a start ka bo this, you know, Commonwealth and these nonsense institutions. Because muŋ ne keta, a ye a loŋ ne ko ɲinnu be joŋyaa le tambi, i be wo le fenke kaŋ. Wa kabiriŋ ɲiŋ naata naŋ, feŋ maŋ nte dimi. Moo maŋ ntolu colonize, niŋ a maŋ ke ceebu jeŋ domolaa ti. Miŋ maŋ a faŋo soto noo, ate maŋ independent. A ka munta ko, moo muŋ ye a loŋ ko a maŋ taa wuloo kono, aniŋ muŋ taata wuloo kono. Muŋ na moo muŋ ye a loŋ ko a taata wuloo kono, Solomon Sina si a fo a ye, a ka jujuwo la kuwo le fo a ye. It's exactly, that's how it is. Senegal maŋ i la total independence soto. Gambia, we have our total independence. Because muŋ ne ye boŋ, Gambia is just a small little country. Ntolu ŋa muŋ soto, i maŋ wo le soto. So wo aɲaanoo le be i to. Niŋ a tara itolu be sii la le, i ye i faŋ ke moo le joŋo ti tubaaboolu yaa. Ntolu maŋ ke joŋ ti. President Jammeh maŋ ntolu karandi moo la. Ntolu, we are real Pan African. We will stood and then defend this country called the Gambia. And wo kambeŋo ɲiŋ, inshallahu rabbi, m be a soto la. I ye a loŋ, sometimes a ka dimi baake le, Jilanko. Ɲiŋ nonsense o ɲanta ka stop le. Adama Barrow ɲanta ka a la moolu yaamari le. I la investigationo ɲiŋ, wallahi a be ke la fali boo le ti. Fali boo, i ye a loŋ i te wo ke la noo jambandoo ti. Nafaa te a la. So this is it. A baraka baake. Jiba Kuloo, ŋa i la kumoo moyi, one man soldier, janniŋ ka domandiŋ joloŋ jifoo kono. Jilankoo, m be kuma kiliŋ ne fo la i ye. Aŋaleelu ka miŋ fo rek. If you are an egg seller in the market, do not start a fight. Niŋ ite mu siisee kiliŋ waafilaa le ti marché to, i foloo kana keloo maa. Niŋ keloo feŋ keta jaŋ, niŋ kirimbaasoo keta noo, I mean, jumaa la siisee kiloo be teyi la? So for that being the case, ali ŋa a fo Barrow ye ko a ɲanta careful la le. Ntolu Gambia, ntolu maŋ fitinoo loŋ. Ntolu niŋ Kasamasinkolu siita le. Salif Sadio Bona, please, a ye advice o miŋ dii a la, a ko, i kana soŋ ɲiŋ Sénégalais ye i la territory use pour ka duŋ naŋ boyi ka a fo i ye n bi taa nte kelendi la. I ye a faham? Please, ali ŋa loo wo kuwo kaŋ baŋ. But hey, Gambia mansakundaa, ntolu miŋ ye a loŋ ko ntolu maŋ tara mansakundaa kono. Problemoo keta. Wo luŋ ntolu wulita mo, n futata jee time jumaa le? Suutoo. Muŋ ne ye a tinna? Because we love our country. We want to defend our country to the max. You understand that? The integrity of this country has to be respected. We are a sovereign state. So for that being the case, we don't need no hanky-panky game in our country. A baraka. A baraka baake, baadiŋolu, ntolu le ŋa moo ɲaa la, waatoo fele a banta pak, m bi taa daŋ ŋa domandiŋ joloŋ jifoo kono ŋa naa mundaŋ. Wo lem ɲiŋ ti m bi taa commercial break, niŋ m bota naŋ wo to, n niŋ ali kacaa, ŋa continue koteŋ ŋa kacaa juloo coki. Bari n maŋ ali bula, alitolu si ali buloo duŋ, ali ye ali kuŋo duŋ, ali ye ali kumbaliŋo duŋ, ŋa taa fo Bundung. Saateeriŋ doo lemu, a ye naŋ baa kuŋ kaŋ, wala na i ka a ye Bakau. Jo, kumoo be ali daa. Bisimilla.